Sas polìticas commerciales de su presidente americanu Donald Trump sichin a pesare dudas. Iscadiu su regime transitòriu de chimbe meses istituiu a pustis de sos rilievos de sa Corte Suprema americana, dae chenàpura sunt intrados in vigèntzia sos dàtzios novos. Pro evitare problemas legales custa borta su guvernu americanu at puntadu a unu fundamentu giurìdicu chi tutelat sa produtzione americana dae pràticas cussideradas iscurretas. Intre sos produtos esentes dae sos dàtzios, medichinas, petròliu, fertilizantes, matèrias primas crìticas. Dae sa Sardigna puru arribant timorias novas pro sos dàtzios, cunfirmados a su 10% pro su pecorino romano, pro su cale su mercadu americanu balet su 40% de sa produtzione. A dare s'allarme su presidente de su Cussòrtziu de tutela chi pedit s'interventu de sa polìtica. Intre sos setores chi an a patire de prus pro sas polìticas commerciales de Trump b'est cussu vitivinìculu. Pro sas esportatziones sardas sos dàtzios s'annanghen a s'aumentu de su costu de sos trasportos, zai a sos artos chelos pro su prètziu de sos carburantes, semper prus afilupende pro neche de sa gherra a livellu internatzionale. Confindustria Sardigna Meridionale dat a ischire chi dae Sant'Andria s'aumentu pro sos trasportos ch'at coladu su 40% e in austu at a esser pejus puru. Suta acusa, mescamente, s'ETS, su sistema de cuncàmbiu de cuotas pro sas emissiones tosconosas impostu dae s'Europa, chi pesat supra sos trasportos marìtimos, chi imprean mescamente sas mertzes sardas. Irrobatòrios milionàrios andados bene, àteros fallios, e bi sunt fintzas cussos pianificados in cada particulare e brincados galu prima de intrare in atzione. S'istòria criminale rechente de sos ùrtimos bìndich'annos at bidu in Sardigna un'ispecializatzione malavitosa nova, Una faina sestada aposta pro grefas modulares chi an postu in atu irrobatòrios ispantosos in sos caminos sardos e in cussos continentales puru. Custa borta, si s'irrobatòriu a sos blindados fit andadu bene, l'aian cunsideradu una novidade manna. S'idea difatis fit a furare non dinare in papiru, ma oro, trinta chilos, pro unu balore de ses, sete milliones de euro. Su pianu previdiat de cassare su càrrigu in pessu essiu dae sa Portovesme SRL de Santu 'Èngiu e destinadu a sa Toscana. Su mamentu pro intrare in atzione l'aiant pianificadu e trantziu bortas meda, ma s'indàgine de sa politzia at fatu emìtere a su zuze ùndighi misuras de custòdia cautelare in càrcere pro ùndighi pessones, francu una chi non s'acatat. Sos inquirentes an iscopertu una grefa criminale chin fundamentu in Barbagia in Ozastra. Dae cue arribat su grupu de focu, sos cumpanzos sun de su 'e Casteddu gai comente su basista chi fit in intro de sa funderia. S'irrobatoriu est falliu pro neche de sos mudamentos de orariu e de percursos de su furgone portavalores de sa sotziedade Battistolli, sa matessi interessada dae s'irrobatoriu de tres milliones de euro in San Vincenzo, in Livorno. Duncas sun ùndighi sas pessones suta protzessu pro su chi est capitadu in Livorno. Sa procura at pediu pro issos chentubarantasete annos de càrcere e sa sentèntzia diat dèpere èssere a metade de su mese de capidanne. Cumintzat oje unu mudamentu importante pro sa mobilidade in su 'e Nùgoro. S'Arst at postu unu postale prus lestru chi cullegat s'istatzione Arst de Nùgoro chin s'istatzione ferroviària de Abbasanta. Sos oràrios los an istudiados pro garantire sa coincidèntzia chin sos trenos dae e pro Casteddu. Ma abarrat fintzas sa lìnia direta, sa chi li namus Freccia. Sunu duncas sèichi in totu sos cullegamentos a sa die e in sas dies de fatoria. Unu passu a dae innantis pro arribbare a Casteddu, Aristanis e a s'aeroportu de Su Masu in duas oras e binti. S'assòtziu tenet. Custa at a èssere sa chida de sa beridade pro s'istàdiu de su Casteddu. Pro su progetu, trantziu pro impèigos burocràticos fintzas a como, diat dèpere arribbare su passàgiu pro tancare unu capìtulu importante. Sa delìbera de giunta est pronta e chenàpura su Cussizu Comunale s'at a dèpere pronuntziare in mèritu a sa decrarassione de pùblicu interesse e sa cuntzessione de su diritu de superfìcie pro chimbant'annos. Dae custu votu dipendet sa gara internatzionale pro fravicare s'istàdiu Gigi Riva de su Casteddu. Casteddu, un'iter cumintzau in Nadale de su duamiza e bindichi, cando pròpiu su club at presentau su primu progetu, fit zai presidente Tommaso Giulini. Oje a disponimentu bi sun duchentos e decheoto miliones de euro. In s'ùrtimu annu però an apretau, pessande a Euro duamiza e trintaduos, chi s'Itàlia at a organizare paris chin sa Turchia. Chentza s'istàdiu nou, Casteddu no at a pòdere èssere una de sas tzitades candidadas a ospitare unas cantas partias. Pro sa prima borta est su calendàriu Uefa e FIGC a apretare sa polìtica. Como però si sichit a discùtere pro su dinare chi bi cheret, a sos chimbanta milliones de euro postos dae sa Regione e a sos deche de su Comune s'annanghene sos ses milliones e battoschentamiza euro postos in sa variatzione de bilànciu pro sos imprevistos. Pro sa magioràntzia est una riserva prevìdia dae sa normativa e no est nau chi si depat impreare, s'opositzione però biet in custu tantu postu a banda su sinzale de un'aumentu de s'arriscu econòmicu a gàrrigu de su pùblicu. In unu de sos tretos prus caraterìsticos de sa tzitade de Tàtari, in carrera Torre Tonda, ch'est acabadu s'interventu de ricualificatzione chi at mudadu s'àrea, fintzas a oje destinada ebbia a su tràficu, in unu ispàtziu pessadu pro sos pedones, chi ch'at bocadu totu sos impèigos architetònicos rendende·lu prus sicuru e adatu pro totus. S'òpera est costada duchentos chimbantaduamiza euro e cheret torrare a bida unu tretu bellu de su centru istòricu. Sos commerciantes de sa zona sunu cuntentos ca sos traballos che los an acabados in presse e si che sun ismenticados fintzas de totu sos problemas chi an dèpiu bajulare in s'ìnteri.